أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di hari Jumaat yang mulia ini dapat kita sama-sama solat maghrib berjemaah, seterusnya kita menghadiri majlis ilmu taman-taman surga Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang mencari taman-taman di dunia ini, jangan cari taman lain, melainkan kita mencari taman surga Allah, yaitu majlis ilmu yang sangat dibenci oleh iblis la'natullah. Iblis tidak kisah dengan solat yang ramai, iblis tidak kisah dengan zikir yang panjang, iblis tidak berkisah dengan perbualan-perbualan yang kosong tentang dunia dan sebagainya. Iblis tidak kisah seorang hamba itu berzikir daripada malam sampai ke pagi. Ada yang baca Quran daripada malam sampai ke pagi. Iblis tidak risau. Tapi iblis paling risau kalau semakin ramai orang yang menuntut ilmu untuk memahami Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad SAW. Jadi duduk seketika dalam hadis Tirmizi, duduk seketika untuk majlis ilmu itu lebih besar ganjarannya berbanding dengan kita menunaikan solat sunat 12 rakaat. Jadi begitulah bagaimana betapa besarnya pahala yang telah diberikan oleh Allah Azza wa Jalla. Begitu juga apa yang telah kita nikmati setiap hari dengan bangun, dapat nikmat, rezeki, semua itu merupakan titik tolak daripada kesayangan Allah kepada kita semua. Jadi kita balas kasih sayang itu dengan kita memahami kalamullah dengan sunnah Nabi Muhammad SAW. Pada minggu lepas kita berakhir dengan walahum fiha azwajum mutahharatun wa hum fiha khalidun. Sesuatu kebahagiaan yang diberikan kepada mereka yang memberikan Allah Subhanahu wa taala itu sesuatu nikmat dengan bersyukur dan diberikan kepada mereka yang beriman kepada Allah Azza wa Jalla itu dengan syurga Allah Subhanahu wa taala. Dengan syurga Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang membuat amal kebaikan, annalahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Dijelaskan pada minggu lepas, kullama ruziqu minha min thamarati rizqa. Maka bila diberikan rezeki kepada mereka, mereka mengatakan bahwa ini sama seperti yang. Jadi berapa pendapat tentang kita sebut tentang benda tersebut, tentang rezeki yang sama, buah-buahan yang mereka makan itu sama seperti mana yang mereka makan di dunia, tapi tentu saja berlainan. Tentu saja berlainan. Ada juga sebelum mereka masuk surga itu mereka telah diberi buah. Jadi buah inilah yang mereka katakan mereka makan tadi. Wa utubihi mutasyabiha, dan diberikan mereka juga di dalam surga nanti rezeki tentang dapat bersama dengan istri-istri yang suci. Maka diperselisihkan pendapat tentang apa kita masukkan dengan istri-istri yang suci tersebut. Wa hum fiha khalidun, dan mereka di dalamnya kekal selama-lamanya. Jadi beberapa pendapat ulama tentang daripada Ibnu Abbas bahawa mereka itu istri-istri tersebut, wanita-wanita yang solehah bila berada dalam surga, mereka bersih daripada haid, bersih daripada nifas, bersih daripada buang air kecil, ludah, keluar mani dan sebagainya, dan melahirkan. Begitu juga pendapat-pendapat daripada ulama-ulama yang lain. Jadi tidak ada pendapat itu yang kontradiktif ataupun berlawanan di antara satu sama lain. Semuanya berkisarkan bahawa mutahharatun tersebut ialah tiada lagi haid, tiada lagi nifas, tiada lagi melahirkan anak, buang air kecil, buang air besar. Tidak perlu lagi takut, tidak perlu lagi segan, berbunyi kentut dan sebagainya. Orang tanya, ada kentutkah di surga? Wallahu alam, saya tidak boleh jawab secara spesifik.
Tapi bila tidak ada lagi buang air besar, tiada lagi buang air kecil, tiada lagi angin dalam perut dan sebagainya, mau beritahu kita di surga Allah Subhanahu Wa Taala tersebut, semuanya tidak ada problem. Semuanya tidak ada penyakit. Semuanya tidak ada apa-apa. Jadi bila masa itu, bukan 2 hari, bukan 3 hari, lepas vaksin 1, vaksin 2, boleh bebas ke mana-mana. Boleh bebas ke mana-mana. Tapi adakah kita yakin bahawa kita akan bebas? Tapi di surga Allah Subhanahu Wa Taala tiada COVID, tiada apa-apa, tiada meludah dan tiada mengherdik, tiada dosa dan tiada sakit dan tiada tua. Tidak perlulah makan obat awet muda, tidak perlulah makan apa sahaja. So di surga Allah tidak ada seorang pun akan tua selama-lamanya. Bukti apa? Wahum fiha khalidun. Mereka kekal di dalamnya. Jadi bila kekal di dalamnya, abadi di dalamnya itu menunjukkan bahawa keindahan syurga dan nikmat yang Allah berikan kepada hamba yang soleh. Jadi kalau kita rasa dunia ini keseronokan, kita rasa dunia ini indah dan sebagainya, kita masih lagi tidak dapat menggapai sesuatu yang dikatakan Allah, hum fiha khalidun. Khalidun, selama-lamanya di dalam syurga Allah itu, tanpa kita akan rasa apa-apa pun, penyakit dan sebagainya. Tidak perlu pergi hospital, tidak perlu injek, tidak perlu vaksin, tidak perlu, tiada selisema, tiada meludah. Kita kalau tengok di tempat-tempat kita ni sering saja meludah. Sampai kata jangan meludah merata-rata. Sebab apa? Suka sangat kotoran daripada badan kita dan sebagainya. Tapi di syurga Allah Subhanahu Wa Taala benda itu semua tidak akan berwujud. Sebab hum fiha khalidun. Mereka kekal di dalamnya dengan kenikmatan yang diberikan oleh Allah. Tidak pernah ada ancaman mati. Tiada apa-apa sekalipun. Tapi kita tidak pernah nampak dan kita tidak tahu. Oleh sebab itu kita masih lagi terngiang-ngiang lagi. Betul atau tidak? Betul ataupun tidak? Kita tahu. Memang kita yakin al-jannatu haqq wan naru haqq. Surga itu benar dan neraka itu benar. Dalam talqin kalau pergi ke kubur pun surga itu benar, neraka itu benar. Soalan mungkar nangkir itu benar, Al-Quran itu benar. Kalau kita bercakap benda seperti itu, tapi kita faham dan tahu, tapi kita belum rasa benda tersebut. Kalau kita rasa benda tersebut, kita akan tahu betapa indahnya syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tidak kasih nampak. Kalau Allah kasih nampak, confirm kita tidak mau dunia ini. Ya Allah, berilah aku dan sahabat-sahabatku semua ini ya Allah dalam syurga-Mu ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Jadilah kami berjiran di syurga-Mu ya Allah. Tiada apa yang kami minta, inginkan syurga-Mu ya Allah. Tapi hati-hati bila kita minta syurga Allah, Allah tidak akan bagi dunia. Bila Allah tidak bagi dunia, kita marah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita minta syurga, Allah tak bagi dunia, kita pun bising. Apa ni Allah tak bagi ni, Allah tak bagi ni, kenapa Allah tak buat ini, kenapa? Kita minta syurga. Bila kita minta syurga, Allah bagilah. Okey, kau mau syurga, aku bagi. Tapi kau berani tak sabar di dunia ini? Kau berani tak sabar di dunia ini? Kalau kau berani sabar, aku bagi syurga. Sebab itulah nilaian syurga itu ialah sesuatu yang kita sangat benci. Dan nilaian neraka itu ialah sesuatu yang nafsu kita sangat suka untuk dapat benda seperti itu. Kita masuk ayat yang 26 dan hingga 27. Kalau dalam PDF itu muka surat 136. 136, tapi dalam muka surat tafsir Ibn Katsir itu muka surat 108. Kita masuk ayat yang 26 dan ayat yang ke-27. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين
إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل يفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Ayat 26 dan 27. Secara langsung ini boleh dilihat juga oleh Najiah Channel di Facebook. Kalau mana rakan-rakan yang tidak sempat boleh pergi ke Najiah Channel. Najiah Channel akan ada secara langsung kita punya kuliah ni di Facebook Najiah Channel. Jadi boleh lihat di sanalah untuk mereka yang tertinggal ataupun terlepas. Terima kasih juga kepada tim Najiah Channel grup kerana sering memberikan host yang terbaik untuk kita dapat sama-sama berkuliah tafsir. Jadi untuk pengetahuan rakan-rakan semua juga, grup Najiah Pertubuhan Kebajikan Najiah Sabah juga telah memberikan sumbangan setiap masa kepada penduduk Sabah. Kami hampir memberikan sumbangan, insya-Allah. Bukan mau bagi tahu bahawa banyaknya sumbangan, tapi hampir-hampir 500,000 sudah disampaikan kepada mereka yang berhak. Jadi mana-mana yang perlu kepada sumbangan dan perlu kepada komitmen untuk bersama-sama, insya-Allah. Kami ada pejabat di dekat Politeknik sana, di tempat commercial shop lot di sana. Kami ada Pertubuhan Kebajikan Najiah. Insya-Allah kita akan terus membantu dari segi ilmu, pengajaran Al-Quran, dari segi bakul kebajikan juga kami menyediakan benda ini untuk semua sahabat-sahabat rakan-rakan di mana sahaja berada, insya-Allah. Kita tengok tajwid sedikit. Inna tu maksudnya apa? Gunnah. Wajibul gunnah. Tidak rugi untuk melebihkan sedikit. Sebab itulah nilaian hebatnya kita apabila membaca Al-Quranul Karim. Inna Allah la yastahi. Inna Allah la yastahha. Inna Allah la yastahi. 4 ataupun 5 harakah. Ay nun mati jumpa ya idgham ma'al gunnah. Ay yadriba masalan ma tanwin jumpa mim idgham ma'al gunnah. Masalan ma ba'udatan idgham ma'al gunnah. Idgham ma'al gunnah. Ikhfa jumpa fa. Ba'udatan fama fawqaha. Fa ammal ladzi, lagi sekali wajibul gunnah. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ lagi sekali gunnah أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ idgham bila gunnah. Lagi sekali وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا, itu mad jaiz 4 ataupun 5 harakah. ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا idgham ma'al gunnah كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Itu 4 dan 5, itu matsilah tawilah. Kemudian alladzina yanqudun, nun mati jumpa qaf ikhfa. Alladzina yanquduna hadallahi min ba'di mitsaqih. Min nun mati jumpa ba iklab. Min ba'di mitsaqihi wa yaqta'u qaf qalqalah sughra. Tak boleh baca wa yaqta'u. Jangan sekali-kali sahabat sekalian baca wa yaqta'u. Jangan wa yaqta'u. Itu qalqalah kubra. Kalau kita berhenti bil haqqa, itu baru kubra. Tapi bila dia duduk tengah, wa yaqta'u, tak boleh baca wa yaqta'u. Kita baca wa yaqta'una ma mad jaiz 4 ataupun 5. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi maksilah tawilah an yusal.
Ay nun mati jumpa ya idgham ma'al gunnah. Ayyu sala yufsiduna fil ard. Mat wajib 4 ataupun 5. Humul khasirun. Di ujung khasirun. Kita tengok apa kalamullah ini menceritakan tentang apa sebenarnya. Sesungguhnya Allah tidak segan. Istihya itu ialah al-hayy. Al-haya itu ialah al-haya itu maksudnya malu. Al-haya'u minal iman. Malu itu separuh daripada iman. Jadi Allah beritahu kepada sini, innallaha la yastahi. Allah sama sekali tidak pernah malu. Untuk apa? Ayyadriba, untuk membuat perumpamaan. Ayyadriba masalam ma ba'udah. Untuk memberi perumpamaan apa? Berupa nyamuk. Ba'udah itu nyamuk. Seolah-olah Allah kata, kenapa banyak-banyak beri perumpamaan, tapi Allah beri perumpamaan nyamuk. Kenapa bagi perumpamaan nyamuk? Masalam ma ba'udatan fama fawqaha. Nyamuk atau yang lebih rendah daripada itu. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala bagi tahu Allah itu tidak segan. Bukan maksudnya Allah segan. Tapi Allah tidak ada pertikaian untuk beritahu kepada orientalis ataupun kepada saintis ataupun kepada siapa saja berfikir tentang nyamuk. Nyamuk itu benda yang sangat kecil. Kenapa Allah? Akhirnya bila sains dan Quran itu bergabung, maka saintis-saintis kaji. Kenapa Allah sebut nyamuk? Ba'udah. Kenapa Allah sebut nyamuk? Ataupun yang lebih rendah, ataupun yang lebih rendah daripada itu, ataupun yang lebih kita tidak nampak berbanding dengan nyamuk. Ada diskusi panjang dalam sains tentang nyamuk tersebut. The miracle of mosquito. Kita ada 2 mata, nyamuk ada 300 biji mata. Tak tahulah dalam sains tu, saya terbaca pun lama sudah, tapi mau beritahu bagaimana betapa miracle-nya ataupun keajaibannya nyamuk tersebut. 300 mata, yang nyamuk itu tidak pernah aksiden. Siapa pernah nampak nyamuk aksiden? Tengah dia main-mainnya, langgar kawan dia jatuh. Pernah nampak? Okeylah, kalau dalam lampu-lampu ni kita tak nampak. Di tengah hutan yang belantara tu, tidak pernah insiden. Kita yang mata besar dengan spek lagi, dengan blind spot, dengan mirror, dengan spotlight pun boleh juga berlanggar. Maksudnya Allah mau beritahu apa? Kau tu setakat manusia yang besar itu, aku bagi contoh nyamuk saja kepada engkau. Bagi contoh nyamuk saja kepada engkau. Dan banyak lagi lah dalam nyamuk tersebut. Boleh Google. Boleh Google apa nyamuk, kelebihan nyamuk. Dia bila mau hisap darah. Nyamuk ni salah satu binatang ada 3 jantung. Dia ada 3 filter tu. Bila dia sudah hisap nyamuk pertama, dia cek lo nyamuk darah yang dia hisap tu okey ataupun tidak. Dia akan filter kepada yang kedua. Dia akan filter kepada yang ketiga. Filter yang ketiga tu yang terbaik untuk dirinya. Kita mana ada filter, bos? Kita tak ada filter. Kemudian jarum dia tu, sehalus-halus jarum. Dan jarum dia tu kita kompon patah. Tapi kenapa boleh tembus kita punya tangan? Dan hebatnya nyamuk ini, bila dia jarum kita punya tangan, dia jarum, dia bagi bius supaya kita tak sakit. Itu sebabnya bengkak sikit, sebab bius nyamuk. Jadi Allah bagi tahu apa sebenarnya. Ataupun Allah kata, aku bagi tahu lebih rendah daripada itu. Atau, tapi tengok macam mana. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. Adapun orang-orang yang beriman, mereka yakin bahawa perumpamaan itu benar daripada Allah. Tapi orang-orang kafir kata apa?
Orang kafir kata apa? Wa ammal ladzina kafaru fayaqulu madza aradallahu bihadza mathala. Kata orang-orang kafir, apa maksud Allah dengan perumpamaan ini? Dengan perumpamaan itu banyak orang disesatkan Allah. Dan dengan perumpamaan itu pula banyak orang yang diberinya petunjuk. Dan tidak ada disesatkan Allah kecuali orang-orang yang fasik. Jadi mau beritahu, wa may yudillu bihi ilal fasikin. Akhirnya ayat yang ke-27, orang-orang yang melanggar perjanjian Allah sesudah perjanjian itu teguh dan memutuskan apa yang diperintahkan Allah untuk menghubungkannya dan membuat kerusakan di muka bumi. Mereka itulah orang-orang yang rugi. Jadi mau bagi tahu apa tentang perkara tersebut? Sains dalam Al-Quran wujud. Jadi bila saintis kaji tentang nyamuk, akhirnya karena satu ekor nyamuk saja boleh membunuh seorang manusia yang 90 kilo. Nyamuk berapa kilo, bos? Tidak ada dalam timbangan, geng. Timbang pun tidak ada dia punya berat. Tapi boleh membunuh bila dia membawa Aedes. Mau kita tahu kau siapa sebenarnya? Nah, itu sebenarnya kalau kita berfikir benda-benda seperti ini. Jadi ada dua pendapat tentang sebab turunnya dua ayat ini. Asbabun nuzul. Dalam Al-Quranul Karim, sesuatu benda yang sangat hebat ialah asbabun nuzul. Jadi kalau kita memberitakan dan memberitahu tentang sesuatu ayat itu daripada Allah, tentu saja kalau ada diceritakan oleh ulama tafsir tentang asbabun nuzul, sebab turunnya ayat tersebut, maka kita kena faham. Yang pertama, tatkala Allah Azza wa Jalla menyebutkan lalat dan laba-laba dalam Al-Quranul Karim. Apabila Allah menyebutkan lalat dengan besar, dan Allah sebut laba-laba dalam Al-Quranul Karim, kaum musyrikin menolak hal itu dengan mengatakan, apa maksud lalat dan laba-laba itu disebutkan Allah dalam Quran? Maka Allah menurunkan, Inna Allah yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Maka turunlah ayat 26 ini. Maka turunlah ayat 26 ini. Apabila kaum musyrikin kata apa benda ni Allah menurunkan perbandingan ataupun menurunkan tentang cerita lalat dan dalam laba-laba dalam Al-Quran. Lalu Allah beritahu, Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udah. Aku ceritakan kau tentang yang benda yang paling kecil, nyamuk ataupun benda yang lebih kecil daripada itu. Beritahu COVID-19 sangat halus dan kecil, tapi semua pakai mask. Semua pakai mask. Satu je tak pakai mask. Bila? Coronavirus kita kena pakai mask, pergi sana pakai mask, pergi masjid pakai mask, semua kena pakai mask. Satu je kita tak pakai mask. Bila makan sup tulang, buka. Mana perlu pakai mask. Hebatkan sup tulang. Hebatkan makanan. Makanan yang di depan mata kita itu hebat. Dia boleh buang mask. Dan boleh buang segala ego dan peraturan. Hebatkan naik kapal terbang, berbaris. Pakai mask. Sampai atas kapal terbang, dihidangkan makanan. Buka mask. Buka mask. Tambah-tambah pula kalau sup tulang itu, sup dia daging dia keras. Lagilah lama membuka mask. Mau beritahu bahawa ada benda-benda kepelikan dalam hidup kita ini. Tapi itulah realitinya. Hebatnya kita ini bukan makan daging, makan tulang. Sedangkan tulang itulah yang makanan jin. Tapi itulah orang suka. Dan mahal pula tu tulang. Sepertinya tulang RM5 jelah sekilo. RM2 sekilo. Ini tulang RM30. Tengok-tengok bukan ada daging pun. Betapa sup tulang itu dia punya nama, jenama tau. Ikut kalau orang tengok apalah makan sup tulang. Tiada pun isi tulang saja. Tapi mau bagi tahu kerana namanya sup tulang. Kerana namanya sup tulang. Jadi nama itu memberikan imej besar kepada kafir musyrikin. Kenapa lalat dan laba-laba yang Allah turunkan? Kemudian pendapat Qatadah pula, pendapat ini lemah menunjukkan bahawa kedua ayat tersebut masuk dalam surah Makkiyah sebagai bantahan terhadap kaum musyrikin. Padahal majoriti ulama mengatakan bahawa kedua ayat tersebut ialah ayat Madaniyah. Jadi ini kontradik lagi dalam pembicaraan tentang ulumul Quran. Ulumul Quran. Ulum Quran tu ada cerita ayat Makkiyah dan ada cerita ayat Madaniyah. Apa itu ayat Madaniyah dan apa itu ayat Makkiyah?
Jadi ayat Makkiyah itu ialah yang diturunkan sebelum hijrah, manakala ayat Madaniyah ialah ayat yang diturunkan selepas hijrah. Jadi bila dikatakan bahwa ayat ini diturunkan untuk menempel kaum musyrikin Mekah, sedangkan dua ayat ini adalah ayat Madaniyah, maka pendapat itu tertolak. Pendapat lain pula memberitahu tentang ayat ini diturunkan untuk memberikan timbal balas kepada kemunafikan kaum-kaum munafik. Bila Allah memberitahu tentang tingginya dan agungnya Allah Subhanahu wa taala, perumpamaan seperti itu, mereka menolak benda-benda seperti itu. Maka Allah pun menurunkan ayat ini sebagai bantahan. Kalau kau kata gunung itu besar, ciptaan Allah itu besar, ciptaan Allah itu agung dan sebagainya, dia orang kata apa itu kan gitu-gitu. Maksudnya Allah menurunkan benda yang membuatkan mereka terkejut. Nyamuk. Tapi oleh karena tidak ada satu nilaian saintifik ataupun nilaian orang bilang nilaian yang besar untuk pada masa itu untuk dipikirkan tentang nyamuk. Jadi tidak keperluan mereka kata apa ni nyamuk sebab mereka tidak nampak. Tapi bila zaman moden ini, bila saintis-saintis membuka mikroskop dan tengok betapa banyaknya mata nyamuk tersebut, betapa signal dia dan sebagainya itu membuatkan Allahu Akbar. Itu sebabnya ahli saintis kalau tidak beriman kepada Allah, itu sangat mengherankan. Sangat mengherankan kalau seorang saintis tidak tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang-orang sastra, orang-orang biasa ini mungkin, tapi orang saintis ini mengkaji sesuatu yang accurate ataupun sesuatu yang sangat betul dan benar. Tiada cerita-cerita pembohongan seperti khayalan orang-orang sastrawan. Tiada cerita khayalan orang-orang yang nampak benda ini dan sebagainya, hanya mapa bola dan sebagai sesuatu benda yang bersifat khayal-khayal saja. Tapi saintis mana ada khayal. Tengok, uji kaji, bentuk, siap, tengok bukti secara jelas. Jadi rugi kalau orang-orang saintis ini tidak sujud kepada Allah Azza wa Jalla. Apa saja dia mau membohongi tentang apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ini pendapat Ibnu Abbas dan Ibnu Mas'ud bahawa sungguhnya Allah ketika menyebutkan laba-laba dan lalat dalam Al-Quran, para pelaku kesesatan berkata, apa yang inginkan oleh Allah perumpamaan seperti ini? Maka Allah segera menurunkan dua ayat ini. Jadi daripada dua pendapat tersebut, pendapat yang kuat adalah pendapat yang kedua, iaitu sungguhnya Allah menurunkan dua ayat ini sebagai bantahan kepada kaum munafik yang menolak perumpamaan dalam Al-Quran. Kadang-kadang perumpamaan yang dijelaskan oleh Al-Quran bukan untuk kaum Madinah, bukan untuk kaum musyrikin, tapi untuk kaum-kaum selepas itu, untuk orang-orang yang moden seperti kita, untuk fikir benda-benda seperti itu, untuk memberikan kita impak bahawa betapa kita ini sangat-sangat menghargai kemukjizatan Al-Quranul Karim. Kalau mukjizat Al-Quran itu sekadar bahasa dan sebagainya, tapi sains, geografi, fizik, chemistry, semua ada dalam Al-Quranul Karim. Jadi itu sebabnya kita beritahu bahawa ayat 2, ayat 26 dan 27 surah Al-Baqarah ini diturunkan untuk membalas tempalan orang-orang munafik tentang apa ni lalat-lalat, apa ini laba-laba dan sebagainya. Maka saat mereka melupakan peringatan tersebut, jadi oleh sebab itulah menurut Rabi' bin Anas, inilah perumpamaan yang Allah buat untuk dunia. Nyamuk itu jika lapar, dia hidup. Jika kebukan, dia mati. Nyamuk lapar, dia hidup. Kalau dia gemuk, dia mati. Kita manusia, kalau lapar, mati. Kalau gemuk, hidup. Betapa sains itu kontradik dengan hidup manusia. Nyamuk tidak boleh gemuk. Nyamuk tidak boleh makan banyak. Dia sekadar saja, isap darah cukup, jalan. Itu sebabnya dia jangka hayat pun kita tidak tahu. Tapi bila ada nyamuk, kita guna apa tau? Kita guna shell top, kita guna ridsek, kita guna lingkaran nyamuk dan sebagainya. Sampai kerana seekor nyamuk, kelambu dibakar.
Mau beritahu zaman hang tuah lagi betapa hebatnya nyamuk ini. Mau beritahu, Allah beritahu. Sekadar nyamuk saja, jentik-jentik saja, kita boleh mati. Mau beritahu bahawa apa saranan kamu dan mengatakan bahawa perumpamaannya Allah kemukakan itu sesuatu yang sia-sia. Demikian pula dengan kaum-kaum yang Allah buat perumpamannya dalam Al-Quran. Jika mereka telah kenyang dengan segala yang ada di dunia, Allah segera menyiksa mereka. Lalu dibacakan firman Allah kepada mereka. Falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli syai'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Maka saat mereka melupakan peringatan yang telah diberikan kepada mereka, kami pun membukakan semua pintu kesenangan untuk mereka. Sehingga apabila mereka bergembira dengan apa yang telah diberikan kepada mereka, kami seksa mereka dengan tiba-tiba. Maka ketika itu mereka terdiam berputus asa. Dalam surah Al-An'am. Jadi sungguh Allah tidak segan membuat perumpamaan berupa nyamuk atau yang lebih rendah daripada itu. Jadi kita tengok dari segi sudut bahasa, la yastahi. Apa itu la yastahi? Ada yang mengatakan bahawa maknanya adalah tidak takut membuat perumpamaan apapun, baik sesuatu itu kecil ataupun besar. Tidak ada keperluan Allah untuk segan dan malu. Dua penafsiran di atas masih berdekatan antara satu sama lain. Maka Allah Azza wa Jalla tidak takut membuat perumpamaan dengan apapun. Dan tidak akan berhenti melakukan hal tersebut. Tidak ada yang boleh menghalanginya untuk berbuat demikian kerana dia maha mengendalikan segala sesuatu. Jadi kata ma tu, yadribu masalam ma adalah untuk menegaskan yang kecil. Ma ba'udah. Jadi ma alif, mim alif di situ ialah untuk menegaskan yang kecil. Ma ba'udah. Jadi maksudnya Allah tidak akan pernah berhenti membuat perumpamaan apapun meskipun dengan sesuatu yang kecil sekalipun seperti nyamuk. Kata masalan itu menjadi objek bagi kata kerja. Yadrib masalan. Allah memberikan misalan ma ba'udah. Seperti apa nyamuk yang sangat kecil tersebut. Jadi apabila kita tengok ma di sini, tentu saja dalam posisi bahasa Arab ada saja makna ma tersebut. Jadi ma tersebut ialah ma ba'udah dalam posisi fathah ataupun baris atas. Kalau dalam siapa belajar bahasa Arab dia panggil nasab ataupun mansub, menjadi sifat bagi kata masala, ma ba'udah. Maksudnya adalah yadriba masalan qalilan, membuat perumpamaan yang remeh. Remeh saja Allah bagi perumpamaan. Bukan gunung, cakrawala, benda yang susah untuk kita gapai. Matahari kan, kalau cerita benda-benda besar seperti itu kan susah. Jadi paling senang cerita apa? Cerita pasal nyamuk. Dan nyamuk itu wujud di setiap tempat. Kata ma juga dalam bahasa Arab, yaitu kata nakirah ataupun kata yang tidak ditentukan apa-apa. Dibatasi dengan keadaan nasab. Oleh kerana itu maknanya yadriba mathalan syai'an minal asya'i ba'udah. Kalau kita belajar bahasa Arab, membuat perumpamaan seremeh nyamuk. Seremeh nyamuk. Ibnu Jarir lebih memilih bahawa ma di sini isim mausul berarti sambungan kepada nasab, iaitu objek yang kedua. Iaitu membuat perumpamaan iaitu seekor nyamuk. Tidak perlu saya bahas secara detail tentang lughah ataupun bahasa di sini, sebab nanti ada yang tidak faham tentang mansub dan sebagainya. Tapi orang yang belajar bahasa Arab dia akan faham. Maka para ulama berbeza pendapat mengenai kedudukan ba'udah, nyamuk tersebut. Ba'udah adalah pengganti daripada masalan, sehingga maknanya boleh membuat perumpamaan iaitu seekor nyamuk. Yang kedua pula pengganti juga, seolah-olah mengatakan membuat perumpamaan seremeh nyamuk. Jadi kalau anda sahabat sekalian, mana yang lebih seronok anda dengar? Allah membuat perumpamaan seperti seekor nyamuk. Satu. Satu lagi, Allah membuat perumpamaan seremeh nyamuk. Mana yang paling kita setuju? Mana yang paling kita setuju? Tentu saja bagi setengah orang yang kedua itu lebih membuat
Seremeh nyamuk. Alah, benda itu kecil sahabat tu bos. Itu pun mau bagi tahu seremeh pun Allah bagi contoh. Seremeh pun Allah bagi contoh. Apatah lagi besar-besar. Afala yang zuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Kau tidak tengokkah bagaimana aku menjadikan ibil, menjadikan unta. Khuliqat, bagaimana diciptakan unta tersebut. Bagi orang-orang Arab, dia kata unta biasalah, apa benda pun, angkat barang je. Paling-paling pun mengcover. Kalau lembuk sama kuda, mungkin satu hari jalan di padang pasir, out terus. Tapi unta cover lah sampai 3-4 hari. Sebab dia ada tong. Dia ada tong di belakang, tapi bukan tong biru. Bukan tong biru. Dia ada tong, simpanan air. Jadi bila orang-orang Arab dikatakan tentang afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Tengok bila Allah menceritakan afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Pertama, itu yang nampak di depan mata. Wa ilal ardi kaifa sutiat, itu sudah besar. Bagaimana bumi ini dibentang. Wa ilal jibali kaifa nusibat, dan bagaimana bumi itu dipasak. Bumi, gunung, unta. Kadang-kadang ada orang tak nampak gunung. Memanglah dia gitu. Ada orang pula nampak bumi, hamparan begini. Tapi bila unta, unta je nampak. Tapi bukan unta Jamal Pak Tongkoh. Dia bilang, meniaga orang lebih baik daripada meniaga unta. Dia dapat berapa tu daripada Abdul Wahid, kita pun tidak tahu. Tapi mau beritahu, begitulah saudagar unta. Tapi bila orang cek tentang kelebihan unta, boleh Google juga tentang bagaimana unta. Apa saja yang disebutkan haiwan dan benda dalam Al-Quranul Karim. Ada saja keajaiban yang Allah tunjukkan tentang penciptaan Allah tersebut. Kata Ibnu Jarir pula bahawa apa yang dibincangkan tentang nyamuk dan sambungan tentang ma tersebut, ini menunjukkan bagaimana betapa hebatnya perkataan ma itu digabungkan dengan ba'udah, menunjukkan bahawa ada sesuatu yang hebat di situ. Jadi tidak perlulah saya huraikan secara yang lebih detail. Adapun pendapat yang paling kuat, ma di situ ialah sesuatu benda yang tidak tentu dan dipatasi dengan sifat yang artinya sesuatu. Maka pada masa ini sungguhnya Allah paling tepat sekali, maknanya sesungguhnya Allah tidak malu membuat sebuah perumpamaan sesuatu, iaitu seekor nyamuk. Dengan kata lain, walaupun itu menggunakan sesuatu yang kecil, seperti nyamuk misalnya, Allah tetap akan membuat perumpamaan tentangnya. Mau beritahu tentang benda yang paling kecil pun Allah akan beritahu. Supaya kita berfikir. Supaya kita nampak benda seperti itu. Betapa pentingnya benda seperti itu. Ma ba'udatan fama fawqaha. Dalam menjawab pertanyaan tersebut, para ulama terbagi kepada dua golongan. Itu soal jawab tau. Fama fawqaha. Yang di atas nyamuk itu adalah sesuatu yang kecil dan hina. Sehingga mana fama fawqaha yang di atasnya adalah dunaha di bawahnya. Jadi maksud ayat Allah itu, kalau kita translate dengan bahasa betul-betul, ma ba'udatan fama fawqaha, dan nyamuk dan apa yang di atasnya. Kalau fikir apa yang di atasnya itu, kita akan tidak tahu. Tapi kita perlu kepada tafsiran. Maksud ini Allah membuat perumpamaan dengan nyamuk. Bahkan dengan yang lebih kecil dan lebih hina daripada nyamuk sekalipun, Allah boleh memberikan perumpamaan. Sebagai contohlah, ada seseorang yang disebut kikir di hadapan Anda. Kikir itu maknanya kedekut. Lalu Anda mengatakan, na'am, wa huwa fawqa dzalik. Ya, bahkan dia lebih daripada itu. Maksudnya dia lebih daripada sekadar kedekut. Dia lebih daripada itu. Kalau kita kata wa huwa fawqa, dia lebih lagi. Maksudnya nyamuk itu sangat kecil dan sangat remeh di perumpamaan. Dan Allah boleh beri perumpamaan itu lebih kecil dan lebih hina daripada itu. Bukan mau mengatakan nyamuk Allah itu hina, tapi sangat kecil. Main kita gini ya, kan? Tambah-tambah kalau tidur tu yang nyiung-nyiung di telinga tu.
Oh, memang tak boleh tidur. Nyong, nyong. Kita pun zub. Baru mau tidur balik. Nyong, nyong, nyong di telinga. Kita pun tak kena juga. Lepas tu dia datang lagi. Nyong, nyong. Akhirnya kita mengamuk. Nah, bakar kelambu. Bakar kelambu. Bakar kelambu. Kita orang dulu-dulu tak ada pun risek, tak ada pun celtok, tak ada pun lingkaran nyamuk. Tapi orang dulu pakai apa? Tentu saja orang dulu ada ubat sendiri. Cuma kita tak pernah belajar. So, kita senang tak pergi kedai Pakistan. Risek adakah? Ada. Jadi ini mau beritahu, kalau kita kata dia tu kedekut kah? Betul, ya, na'am. Wa huwa fawqa zalik. Dan dia lebih daripada itu. Maksudnya, dia lebih daripada itu, maknanya di atas dia tu. Maknanya dia bukan saja kedekut, tapi hancur, lebih kedekut daripada kedekut dan segalanya. Jadi itu yang dikatakan oleh beberapa ulama tentang perkara tersebut. Yang kedua pula adalah apa yang dimaksudkan wama fauqaha tersebut adalah dalam besarnya, kerana tidak ada makhluk yang lebih kecil dan hina daripada nyamuk. Yang selain nyamuk ukurannya lebih besar. Nyamuk itu standar yang paling kecil tau. Jenis-jenis nyamuk. Ada ulama tertentu mengatakan bahawa nyamuk dan sejenisnya. Jadi inilah pendapat Qatadah dan Damah dengan Ibnu Jarir. Seperti mana dalam hadis Nabi SAW, dalam hadis Bukhari dan Muslim, ma min muslim yushaku syaukatan fama fawqaha illa kutiba lahu biha darajah wa muhiyat anhu biha khati'ah. Tidaklah seorang muslim tertusuk daripada duri ataupun di atasnya, kecuali dicatatkan baginya sebuah darajah kebaikan dan dihapuskan sebuah kesalahan. Maksud fama fauqaha itu ialah maksudnya yang lebih besar daripada itu, tentu rasa lebih besar. Kalau setakat duri kecil pun kita diampunkan Allah dan diberikan darjah kebaikan, apatah lagi kalau lebih besar daripada itu kita kena. Maka menunjukkan bahawa kedua pendapat tersebut, pendapat yang paling kuat adalah pendapat yang kedua, iaitu Allah tidak segan-segan untuk memberikan perumpamaan dengan makhluk apapun. Bahkan makhluk kecil dan hina bentuk semacam nyamuk pun, dia juga tidak segan-segan membuat perumpamaan yang lebih besar untuknya. Bahkan lebih besar lagi seperti lalat dan laba-laba. Jadi mau menunjukkan apa sebenarnya? Mau menunjukkan bagaimana perumpamaan Allah berikan kepada umat manusia untuk berfikir. Ada 6 perumpamaan dalam Al-Quranul Karim. Kita boleh tengok satu persatu. Yang pertama, perumpamaan dengan lalat. Itu dalam surah apa? Itu dalam surah Al-Hajj ayat 73. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubuhumuz zubabu syai'an la yastanqidhuhu min da'ufat talib wal matlub. Hai manusia, telah dibuat perumpamaan, maka dengarkan olehmu perumpamaan itu. Sungguh segala yang kamu suruh selain Allah sekali-kali tidak dapat menciptakan seekor pun lalat. Zubab. Lalat dalam bahasa Arabnya zubab. Walaupun mereka bersatu untuk menciptakan, Allah cabar tidak ada seorang pun mampu mencipta seperti lalat. Dan jika lalat itu merampas sesuatu daripada mereka, tiadalah mereka dapat merebutnya kembali daripada lalat. Amat lemahlah yang menyembah dan amat lemahlah pula yang disembah. Kenapa ada pemukul lalat? Tidak mungkin kita dapat tangkap dengan tangan. Kalau dapat tangkap dengan tangan tu block shot dia dapat. Yang dia nyumpap, kebetulan dapat. Kebetulan dapat macam Mr. Bean tu. Kebetulan dapat. Tapi kalau saja mau runding, confirm tak dapat. Kalau atas meja kita pam, confirm lalat lari. Akhirnya dibuatlah sesuatu pemukul lalat, pam, pam dan sebagainya. Untuk apa benda seperti itu? Sebab kita lemah, kita tidak mampu tangkap lalat. Kalau lalat sudah dapat apa yang dia dapat. Zubab. Kenapa dipanggil zubab? Zub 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 zub. Kan lalat itu zub. Jadi nama lalat Zubab. Jadi jangan siapa-siapa bagi nama anak Muhammad Zubab. Jangan bagi nama anak Muhammad Zubab. Siukkan nama tu, bab.
Bab. Zubab. Bab tu pintu. Tapi kalau zubab, lalat. Kemudian Allah mengumpamakan tentang laba-laba. Jadi zubab, tadi kita belajar ba'udah, nyamuk. Sekarang zubab. Zubab itu ialah lalat. Sekarang laba-laba pula. Masalul ladzina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabut ittakhadhat baita wa inna awhanal buyuti labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Perumpamaan orang-orang yang mengambil pelindung-pelindung selain daripada Allah adalah seperti laba-laba yang buat rumah. Dan sungguh rumah yang paling lemah ialah rumah laba-laba. Kalau mereka mengetahui. Akhirnya lahirlah Spider-Man. Lahirlah Spider-Man. Sebab kena gigit laba-laba. Ahli-ahli sains ataupun ahli-ahli sains memberikan perkiraan ataupun pencarian. Siapa buat laba-laba? Buat rumah laba-laba. Betina ke jantan? Betina ke jantan? Akhirnya saintis bagi tahu confirm betina. Hanya laba-laba betina yang membuat rumah. Dalam Al-Quran bagi tahu dengan jelas bahawa memang betina pun. Daripada mana dia tahu? Daripada ayat Al-Quran. Masalul ladzina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabut ittakhazat baitan. Kalau siapa belajar bahasa Arab, fi'il ittakhaza itu ittakhaza fi'il untuk lelaki, fi'il ittakhazat fi'il untuk gender feminin ataupun wanita. Jadi ittakhazat baitan, al-ankabut ittakhazat. Ittakhazat itu fi'il kata kerja untuk perempuan. Jadi mau beritahu al-ankabut ittakhazat. Hanya al-ankabut yang membuat rumah. Jadi siapa yang buat rumah? Laba-laba betina. Daripada mana kita tahu? Daripada fi'il. Daripada fi'il tentang ittakhazat baitan. See? The miracle of Quran. Jadi baru kita tahu, oh rupanya laba-laba betina yang buat rumah. Iya, memang laba-laba betina buat rumah. Jadi kau kira siapa? Aku kira jantang sama betina. Jantangmu mana? Tiada dalilmu jantang. Jadi betina. Ittakhazat baitan. Kemudian pula pohon yang baik dengan pohon yang jelek juga disebutkan oleh kalimatin thayyibatin kasajaratin thayyibah. Sama juga pohon yang baik akarnya teguh. Kemudian perumpamaan tentang seorang hamba sahaya yang tidak dapat berbuat apapun juga dengan dua laki, yang satu menjadi beban lagi lemah, satu lagi yang gagah. Itu semua perumpamaan-perumpamaannya Allah. Bagaimana perumpamaan seorang hamba dengan tuannya, juga Allah bagi tahu. Bagaimana perumpamaan dengan seorang budak yang dimiliki bersama, juga diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu semua mau beritahu tentang supaya kita itu berfikir tentang apa yang diberitahu oleh Allah Azza wa Jalla. Bagaimana Allah beritahu tentang as-sum, basol. Sum itu apa? Bawang putih. Basol itu apa? Bawang merah. Zanjabila itu apa? Halia. Apa lagi Allah beritahu? Banyak Allah beritahu dalam Al-Quran Al-Karim. Itu sebabnya kita tak boleh masak tanpa bawang-bawangan. Kita tak boleh masak tanpa ada dua bawang tersebut. Walaupun ada cerita bawang putih, bawang merah. Ada sekarang di YouTube bawang putih, bawang merah color. Boleh buka di YouTube filem Melayu lama tapi sudah warna. Bawang putih, bawang merah. Ada orang suka bawang putih banyak, ada orang suka bawang merah banyak, ada orang macam-macam lah jenis manusia. Tapi mau beritahu, semua itu disebutkan dalam Al-Quran Al-Karim. Jadi tidak ada satu masakan di dunia ini tanpa benda itu. Bawang putih, bawang merah. Tapi Nabi SAW tegur sahabat Nabi yang makan bawang putih. Dia suruh kalau boleh berwuduk. Sebab aura bawang putih ini sangat berat. Sangat berat. Sama juga basol, zanjabila, halia dan sebagainya. Semua benda-benda itu adalah miracle ataupun keajaiban yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran Al-Karim. Disebutkan kacang, disebutkan kasturi, disebutkan lim, disebutkan dalam hadis banyak tentang bertukar, tapi disebutkan dengan jelas di sini zubab, lalat.
Benda yang nampak hari-hari, lalat, nyamuk, nampak hari-hari. Jadi tiada satu bangsa pun di dunia ini kata, oh nyamuk, saya tak tahu. Saya tak tahu nyamuk. Tidak ada satu bangsa di dunia ini tidak tahu nyamuk. Sebab semua nyamuk itu ada di mana-mana sahaja. Nyamuk ada. Sama juga lalat. Zubab. Jadi apakah pengaruh perumpamaan bagi orang mukmin dan kaum kafir? Kalau Allah memberikan perumpamaan dalam Al-Quran itu, apa tujuannya Allah berikan perumpamaan tersebut kepada orang mukmin dan orang kafir? فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا. Adapun orang-orang yang beriman, maka mereka yakin bahawa perumpamaan itu benar daripada Tuhan. Tapi mereka yang kafir mengatakan, apa maksud Allah dengan perumpamaan ini? وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا. Ayat ini menjelaskan pengaruh perumpamaan Al-Quran bagi manusia. Orang-orang yang beriman meyakini dan membenarkan kerana hal itu adalah benar daripada Tuhan, sementara orang kafir menentangnya dengan berkata, mengapa Allah membuat perumpamaan seperti ini? Apa mau semua ini? Menurut Imam Mujahid, bahawa semua perumpamaan Al-Quran baik besar maupun kecil, semuanya diimani oleh kaum mukmin. Mereka mengetahui bahawa itu adalah benar daripada datang Tuhan. Itu kerana mereka diberinya hidayah pada jalan Allah. Pendapat ini juga senada daripada Qatadah dan beberapa para mufassir yang lain. Surah ini juga senada dengan ayat dalam surah Al-Muddathir ketika menjelaskan perbezaan pandangan orang mukmin dan orang kafir pada permulaan Al-Quran. Perumpamaan Al-Quran, orang beriman bertambah iman, sedangkan orang kafir justru bertambah membangkang dan sesat. Seperti mana dalam surah Al-Muddathir. Dan yang kami jadikan penjaga neraka itu hanya daripada malaikat, dan kami menentukan bilangan mereka itu sebagai cobaan bagi orang kafir, agar orang-orang yang diberikan kitab menjadi yakin, agar orang-orang yang beriman bertambah imannya, agar orang yang diberi kitab dan orang mukmin itu tidak ragu-ragu, dan agar orang-orang yang ada di dalam hatinya ada penyakit dan orang kafir berkata, apakah yang dikehendaki Allah dengan bilangan ini sebagai suatu perumpamaan? Demikian Allah membiarkan sesat orang-orang yang dia kehendaki dan memberi petunjuk kepada orang yang dia kehendaki, dan tidak ada yang mengetahui bala tentera Tuhanmu kecuali dia sendiri. Dan sakor, neraka sakor, itu tidak lain hanya peringatan bagi manusia. Kemudian yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa man yudillu bihi illa al-fasikin. Dengan perumpamaan ini banyak orang yang disesatkan Allah, dan dengan perumpamaan itu jugalah banyak orang yang diberikan petunjuk oleh Allah, dan tidak ada kesesatan Allah kecuali orang-orang yang fasik. Orang fasik ini bukan orang kafir. Orang fasik ini orang mukmin, tapi balik-balik mempertikaikan, balik-balik buat dosa, balik-balik buat silap, itu orang fasik. Jadi kata ulama, ayat ini beberapa penafsiran. Mereka itu adalah kaum munafik saat berbuat fasik. Allah pun menyesatkan mereka, akibatnya mereka tambah berbuat fasik. Ini orang munafik, itu orang Islam. Kemudian yang kedua itu orang-orang kafir yang mengetahui perumpamaan Al-Quran ini tapi mengingkarinya. Jadi menurut Ibnu Abbas, maksud wa ma yudillu bihi ilal fasikin adalah mereka yang mengetahui hal itu lalu mengingkarinya. Dan dua pendapat ini saling berdekatan. Orang-orang kafir itu adalah orang-orang fasik. Begitu juga dengan orang munafik. Maka keduanya bertambah sesat dan engkar daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi insyaAllah kita sambung di lain masa tentang siapakah dia itu al-fisku. Siapakah dia itu orang fasik. Sebab kita tak tahu siapa itu orang fasik. Kita sebut orang fasik. Fasik ini siapa sebenarnya? Apakah kedudukan fasik itu dalam bahasa, dan apakah kedudukan fasik dalam syariat Islam? Siapakah itu fasik? Kita sebut orang fasik. InsyaAllah kita akan mengetahui di kelas yang akan datang. InsyaAllah sedikit banyak kita sembang tentang ayat 26 ini. Panjang lagi ayat 26 tentang pembincangan tersebut. Inilah sebenarnya bila dikatakan tafsirul Quran. Satu ayat saja kadang-kadang 2 malam. Satu ayat saja kadang-kadang 2 malam. Kita satu juzuk, satu semester. Siap. Tafsir tidak boleh kita langkah-langkah. Tafsir kita kena faham satu persatu. Jadi jangan kita gelojoh ataupun cepat-cepat nak tahu semua benda.
perlahan-perlahan kita faham, perlahan-lahan kita ikut satu persatu baru kita faham betapa besarnya kalam Allah Azza wa Jalla. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang dirahmati Allah. Terima kasih kerana sentiasa mengikuti channel Najiah. Boleh tengok di Facebook, juga boleh type di YouTube juga, type nama saya, insya-Allah keluar juga tu tafsir-tafsir sebelum ini. Mudah-mudahan istiqamah kita dengan majlis ilmu ini akan terus kita amalkan. Terima kasih juga di atas keberadaan anda semua. Ya Allah, ampunilah aku dan ampunilah sahabat-sahabatku sekalian, ya Allah. Sesungguhnya kami ini selalu alpa dan lupa, ya Allah. Kalau tidak ada kami, tidak ada sahabat-sahabat ini, kami akan terus lalai dan mungkin terus lalai. Mudah-mudahan kita dirahmati Allah. Dengan rendah hati saya bagi pihak Pertubuhan Kebajikan Najiah mengucapkan terima kasih di atas sokongan dan komitmen semua, dan juga kepada tim Najiah Channel. Terima kasih juga kerana tidak jemu-jemu terus untuk menuntut ilmu, juga kepada sahabat-sahabat yang lain. Dengan ini kami bagi pihak Pertubuhan Kebajikan Najiah Sabah, juga di pribadi saya sendiri mengucapkan selamat Hari Raya Adil Adha, maaf zahir dan batin. Semoga korban kita yang kita buat pada tahun ini akan dirahmati dan dipermudahkan Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih juga. Jangan lupa nanti sup tulang. Jangan makan seorang-seorang. Kalau perlu hantar saja di rumah. Insya-Allah saya boleh makan juga tu. Jadi insya-Allah kita sama-samalah menghayati apa yang kita ada. Kita masih dapat makan, kita masih dapat minum, kita masih dapat bersuara, dan kita masih dapat bersama. Itulah nikmat Allah yang kita tidak akan jumpa di mana-mana sekalipun. Terima kasih semua sahabat. Ya Allah, peliharalah sahabatku daripada COVID. Peliharalah sahabatku daripada malapetaka. Peliharalah sahabatku, ya Allah, daripada segala fitnah dunia, fitnah kubur, dan fitnah di mana-mana sahaja. Semoga kami sentiasa istiqamah di dalam trek yang telah diberikan oleh Allah kepada kita semua. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat Raya Ustaz. Selamat Raya.